Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 27 tarík August 2026, aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor sáñt Rohingyar modot. Maungdaw Butidongor boiçók militarir zulumor cíkar. UN NUG r awaz, Rohingyar bisaror kucíc. Mok hátiyar dóijje dhaiyór elan, Maungdaw cóoror modde fulic militari baraibór. Nepalor faní banor hámla, cót maincór moot. Raciar hókumotor toiyari, Bormat nuclear project bandíbor elan. Malaysiar Rohingya refugee center aros. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikar hókumotor president Donald Trumpor hókumotor dhaiyódde Amerikar US Congressor dhaiyó uggúa Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé dé íbar modde hínda US Congress edde Republican Parliamentor dhaiyó ókkol miliyóna Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé dé íbar modde Bangladec Cox's Bazar kemp 33-nán zimmadar, RRC zimmadar Mister Rahman edde Republic edde Congressor zimmadar torfóttun Rohingyar dhaidor ókkol edde Bangladecor hókumotor dhaidor loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtena UNHCR edde Congress edde Republicor zimmadar torfóttun Rohingyar hálotor uore mocora goijjé dé yíanor fúañtena Amerikar hókumotor torfóttun Rohingyar mamalare cántir torof hól gore zaibolla buli international dhail loiyóna mumkin lagatar modde Rohingyar fúañti Amerikaye hámica modot gorí zaibo dé yíanor fúañtena e Rohingyar refugee ókkol nizor decót wafes cántir torof edde izzotor torof zai faribólla buli Congress edde Republicor torfóttun Rohingyar fúañti Bangladecore hámica modot gorí cántir torof wafes zai faribólla lagatar modde kucíc goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye dé US Bangladesh report. Myanmar Arakan State Maungdaw edde Butidongor kessú Rohingya dhaidor edde híndilla Mok community dhaidor ókkol loiyóna mocora goijjé dé íbar modde 300-or uore foijjonto Rohingya edde Mogor zimmadar ókkol loi mocora goijjé dé híyanor fúañtena 2017-r modde Bormar zalem hókumotor torfóttun Rohingyar uore genocide edde kotole am zulum gorí manúic ókkol mari félaiye, ziín niki mojbur ói Bangladecót giyói Arkanor modde perecani hálotor modde asé dé híyanor uore Bormar hókumotor military hosúrbon diyóna Rohingya edde Rakhine edde hínda Mok hátiyar dóijje dhail loiyóna mocora goijjé dé íbar modde Bormar military re hosúrbon diyé dé yíanor fúañtena ar hítarar torfóttun mocora goijjé dé íbar modde ziín niki Bormar hókumot hoó dé íba mumkin hótom ói zaibólla de Rohingyar hátiyar dóijje dhail ókkolore yó nosai buli hoi tarár mocorar modde mocora goijjé dé híyanor fúañtena Mok hátiyar dóijje dhail hoó dé íba mumkin kamiyab óibolla buli tarár torfóttun abas tuillé dé yían zana giyé. Ehónor thaimor modde Arkanor bútore hálot bicí hóraf ói aiyér dé híyanor uore yó sinta zahér goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State ot 2017-r modde Bormar hókumotor torfóttun zaga sáf gorér buli hoi Rohingyar hátiyar dóijje dhaiye híndilla fulicor gáñthi hámla goijjé buli hoi operation solaiyóna genocide goijjé dé íbar modde híndilla 7 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolottun mojbur ói nizor gór bari yían eri diyóna Bangladecor refugee hálotor modde fori asé. Zibá ehón 9 bosór guzori giyói, 10 bosóror hálotot soledde yíanor uore 25 August genocide dinore adai goijjé dé híyanor modde Rohingyar uore sóiyi bisar roi fai zaibolla de mumkin ehónor thaimot duniyair torfóttun aij foijjonto Rohingyar uore óiye dé zulumor uore bisar edde Rohingyare modot gora homi zar goijjé yíanor uore sinta zahér goijjé dé híyanor fúañtena mumkin international dhail edde UN edde UN Security Council edde híndilla America edde British edde European Union edde beggíne miliyóna Bormar NUG hókumot lóti cúru gorí 70 gora uore foijjonto dhail miliyóna mumkin Rohingyar uore óiye dé zulumore bisarore faibolla de zulum goijjé dé ítarare sáza di zaibolla buli lagatar modde abas tuliyóna zaibo buli yó British hókumotor ambassador Mister Andrew Jackson or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena Bormar NUG hókumotor torfóttu yó mumkin Rohingyar fúañti sóiyi bisarore faibolla de Rohingyar uore modot faibolla de ziín niki aij foijjonto Bormar hókumotor zulum hái Bangladecor kemor modde perecani hálotot asé, nizor górot wafes zai no fare dé yíanor uore yó NUG hókumote sinta goijjé mumkin lagatar modde zendilla kucíc gora fore híndilla torika loi NUG ye Rohingyar fúañti modot goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde ehónor thaim modde Mog hátiyar dóijjere dhaior torfóttun Maungdawr bútore endilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai, ziín niki ARSA, RSO, ARA hoóde ítarar torfóttun Maungdawr elakar modde lorasor bari aibó hoóde héndilla hálot loi na manúic ókkolottún nela góla loi beca beci dhoror hálot loi mukabela gorí za foredde héndilla torika loi na mumika héndilla Mog hátiyar dóijjere dhaior torfóttun zará ziín niki fulic militari asé de hítara Maungdawr modde beca beci barái der, yattór mumika beca beci diyan diyana zaibolla de héndilla rastar gate ókkol cek gorer, héndilla manúic ókkol nela gólar uore cek gorer, beca beci ehónor thaim modde Maungdawr eriya hálot hóraf ói aiyér de híyanolla Mog hátiyar dóijjere dhaior torfóttun beca beci barái der de híyanor fúañti na ehónor thaim modde ziín niki Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai hítarar hálot loi na Maungdawr eriya modde asé de Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol beci sintat asé buli hoiyóna Mog hátiyar dóijjere dhaiye elan goijjé de híyanor fúañti na ratiya no nolibálla buli karfiu zari goijjé de, ere bútore raite 10 baze loi cúru gorí beinna 4 bazar foijjonto manúic no nolibálla mana goijjé de híyanor fúañti na beci zoruri za foredde óile Mog hátiyar dóijjere dhaior torfóttun hagos sana loi ezazot loi zaibolla ar kanun no manedde óile ítarare yó sáza di zaibo buli yó hoiyé. Maungdawr hálot beci hóraf ói aiyér de híyanor uore perecanir sáte Arakan Times or modde yó riport goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Myanmar riport. Nepalor rajdán Kathmandu lóti cúru gorí Nepalor bútore Asimbor uore héndilla faní de meçi ónor zoriya beca beci gór-duar ókkol báñgi giyé goi, beca beci manúic ókkolor jan mal ókkol hári giyé de yíanor fúañti na 100-or uore foijjonto manúic mori giyé goi, héndilla 200-or uore foijjonto manúic gáil óiye, 300-or uore foijjonto manúic ehón aij foijjonto tuwai lot no fadde híyanor fúañti na gór-duar edde, bilding edde, héndilla maincór két kol edde, rasta gáth edde, gari gura edde, fottíkkán sis dholiyana loi giyé de híyanor fúañti na beca beci faní uçónor zoriya beci manúic ókkol bekar hálot ói giyé goi. Ehón manúic ókkolottún háite loite nela góla loi beca beci duk fadde híyanor fúañti na beca beci decór torfóttun sinta zahér goijjé de híyanor fúañti na zolti Nepalor modde faní banedde héndilla fút ónor zoriya beci manúic ókkol duk fadde ítarar uore modot gorí zaibolla buli Bangladec lóti cúru gorí Middle East edde héndilla insaniyotor hókor dhaior torfóttun zolti modot foóñsaibolla toiyari loibo de híyanor fúañti na faní edde héndilla doldolla fút uçónor zoriya beci manúic ókkol tuwai lot no fadde yíanor uore yó sinta zahér goijjé. Yián óiye de Nepal riport. Russiar hókumotor president Putin edde Myanmar president Min Aung Hlaing or hókumot loi na guzori giyé de bosór modde Bormar bútore Russiar hókumotor modot loi na nuclear project uggwá bani zaibo buli hoi elan goijjé de íbare aiyér de noiya bosór 2027 or cúrur modde gorí zaibo buli hoi Russia edde Bormar military council or ministry office or torfóttun elan goijjé de yián zana giyé. Electricity project zibá niki Russian nuclear bandibo hoóde íbar modde foila cúrur modde bandi zaibo de íbar modde megawatt 110 edde, yar bade héndilla 330 foijjonto megawatt electricity yíana di fare de zibá beca beci takotwar asé héndilla nuclear project bandibolla buli Russia ye Bormare zendilla lage héndilla modot gorí noiya bosór cúrur modde gorí zaibo buli hoi military torfóttun aziya razir obboder sáte elan gorí ailé yó ehón Bormar bútore nuclear project bande hoóde yián Bormar ladde Bormar atarafot decólla beca beci ferecanir de luksán forit fare buli hoi UN Security Council edde UN or modde asé de ambassador Mister Kyaw Moe Tun or torfóttun UN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na Russiar torfóttun Bormar bútore nuclear project banibo hoóde íbare mumikka tiya goráibolla de hosorbon dibolla dorhás goríle yó Russia ye mumikka hom thaimor bútore toiyari gorí bandi zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Russia riport. Myanmar Arakan State ottún Mog Bormar genocide hái nizor zulumore bordac gorí no fari jan basaibálla toitta hálottor modde ASEAN or side or modde Malaysia, Indonesia, Thailand, endilla oinno aró atarafot decor modde budor laine, háñçor laine, jaházor laine sófor goijjíl de éçe becodde Rohingya refugee ókkol Musolman dec hísafe Malaysiar modde sahara loil, Malaysiar hókumottún lamba thaim foijjonto Rohingyare modot gorí, Rohingyar uore óiye de zulumore bisar gorí faibolla kucíc goijjíl de héndilla ekkán decór torfóttun ehónor thaim modde Malaysiar bútore kessú héndilla golot buzar zoriya de héndilla golot hóbor ókkol sóbanor zoriya Rohingya refugee ókkol ziín niki Bangladecor kemor bútore Arkanor bútottún jan basaibálla sahara loil de ítarar uore hate speech, noforoti hotá zoriya Rohingya ókkolore héndilla farattú góttu nelai der. E Rohingya ókkolottún oinno amikká zaiyéna gór duar faite, gór duar loina bicí tokolif fadde híyanor fúañti na. Daily ham horos gorí no fare, góror damo beca beci aiyé de híyanor fúañti na. E Rohingya refugee ókkol ki goríbo, yíanor uore bicí sintar modé asé buli perecanir sáte Malaysiar bútottún Arakan Times or modé report goijjé dé yíanor fúañti. Malaysiar zobinor modé duk fadde e Rohingya ókkolor uore duniyai insaniyotor nozorot daitto de, Middle East de, OIC de, hénde Malaysiar hókumot lóti cúru gorí fottí decór torfóttun e Rohingya ókkolore modot gorí sahara diyana zaibolla de, Rohingyar uore solodde naforoti bon goríbolla de, mumkin endilla kissú solodde Rohingya bicí din bútore hóraf ói za, hálot bicí perecani loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti Malaysiar bútore asé de Rohingyar uore modot gorí zaibolla de ar insaniyotor nozor loi saibolla yó aros goijjé. Yían óilde Malaysiar Rohingyar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fóñs sóiya, like, comment, share goróya, hóbor like intezar goróya, Arakan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.